Hi! Hello, mga madi, mga pare gud nila rumamay pa sila gud nga ano, wang. So, gindara ko, mga madi, hi mother ha Saint Jude Tanauan Medical Clinic, mga madi, para igpa-check up, mga madi, hit gin-aabat, mga madi, ni mother. Ba daw! Pagsulod namon, mga madi, ni mother, grabe nagawa kami kay syempre mapaso-paso, mga madi, ha gawas. Tapos pagsulod namon, naka-aircon. Ba daw nila rumamay. Tapos syempre, mga madi, pagsulod namon ni mother, ada kay lumingkod kami dayon, mga madi, kay aaruan hi mother it iya information bago hiya, mga madi, check upon hit doktor. Maupay na gud la, mga madi, nga waray na kami magbiyahe tikadto Tacloban para magpa-check up kan mother. Kay may nakita na ko, mga madi, ha Facebook nga usa nga medical clinic, mga madi, nga matatad-an la mismo, mga madi, Tanauan. O di ba, masuro harani na, mga madi, ginmotor la namon. So, ayan, mga madi, kahuman ighatag ni mother niya information, sugad, mga madi, contact number, name, age, ngan kun diin kami, mga madi, nga lugar. Ada kay syempre, mga mads, gin-pulse oximeter na hiya, mga madi, para ma-monitor it iya oxygenation ngan heart rate. Ngan syempre, di mawawara, mga madi, an BP, tapos syempre timbang, ngan an height ni mother nga pirahay la pastilan, ginuyod. Nakalimtan ko, mga madi, gin-check gihapon an temperature ni mother, mga madi, gamit an thermometer, mga mads. Ngan syempre, kahuman i-check an kan mother heart rate, BP, temperature, timbang ngan height. Ada kay syempre, mga mads, diretso liwat kami ha consultation room kan Doc Bell. Grabe talaga, mga madi, ada kay pagkadi mo talaga magpa-check up ka ngani talagang available it doktor, mga madi, anytime. Sanglit di ka na talaga, mga madi, mahirayo pa, Diyos ko Lord. Kay makuri na, mga madi, panakayan, labi na kay mamahal na pasahe, kay mahal it gasolina. Ada kay didi, mga madi, ha Tanauan Medical Clinic, mga madi, ha Saint Jude. Ada kay syempre, mga madi, may-ada nira uupat nga serbisyo nga pwede offer ha iyo. May-ada nira, mga madi, OB-GYN, general surgery, internal medicine, ngan syempre, mga madi, an pediatrician, mga madi, para hadton aton mga baby nga may-ada sakit or waray sakit. Sakto la ngahaw, mga madi, kay syempre, mga madi, hi mother, lagas naman gud, ano, mga madi, senior citizen. Ada kay syempre, mga mads, available hi Doc Bell, mga madi, for internal medicine nga adult specialist. O di ba, dila rumamay, mga madi, naka-timing kita, Diyos ko, day. So, ini nga part, mga madi, syempre, gin-explain ni Doc Bell kan mother kun ano-ano, mga madi, it pwede niya, mga madi, abaton. Labi na nga may ginaabat talaga ni mother, mga madi, nga di mismo it iya pinakabalaka. Ngan labot la, mga madi, kan Doc Bell nga usa, mga madi, nga internal medicine, mga madi, for adult specialist. Ada kay may-ada gihap, mga madi, nga ni treatment room for minor procedure, nebulization, mga madi, nga kun may-ada kamo, mga madi, anak nga piyos pa, ada kay igpaturi iton, mga madi, yana nga summer. Ngan para hiton mga napakiana, mga madi, regarding hit ira consultation fee, mga madi, ay kamo kabaraka kay discounted kamo, mga madi, katungod, mga madi, nga naatubang kita krisis. Ba daw dila rumamay, mga madi. Kahuman, mga madi, check up ni mother, baga nag-relax anay kami, mga madi, kadali bago kami liwat manguli, mga madi, kay grabe kapaso-paso ha gawas, Diyos ko, day. Maupay na la, mga madi, nga mintras naghuhulat kami nga umubos na it sirak, ada kay may-ada ngadi TV, mga madi, nga libangan. Tapos, syempre, mga madi, matugnaw kay may aircon.